Ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn ci kumɛ Kiir Mayardit kä border duŋ Pagak, ɛnɔ, cɛ buny, cɛ kuakiɛn cɛ kɛ gɛt, banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Kɛ go̱r kɔn dee kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ti dee kɔn kɛ liŋ ɛ gɔaa. Nɛmɛ ɛ jɛn border gua̱th dan ci ko̱r yɛ tuɔɔk thi̱n, nɛmɛ ɛ jɛn wecɛ dan ɛn mɛn tekä border, nɛmɛ kui̱cɛ wi̱c kui̱cɛ mɛ ɛ kui̱c Pagak, ɛ la Pagak dan te dee ni SSPDF tekɛ thi̱n. But gua̱th dan ca kulɛ gɛt mɛ ruac kɔn thi̱n jɛn gua̱th mɔ. Ɛ ca lɔ do̱ŋ nɛnɛ ci kumɛ SSPDF kuak dee ni Ethiopia tin tekä border, cɛ kɛ gɛt, la min ci tuɔɔk in ca lat ɛ wa kɛn, ci kɛn mɛc ci kɛn kɛ luɔ̱ŋ kä border, kä kubri Pagak, ci mi nɛn yɛn mɔ nɛmɛ jɛn Pagak Bridge nɛmɛn, ɛ Pagak Bridge nɛmɛ, jɛn gua̱a̱r dan cik mɛc kɛn ci kɛn kɛ luɔ̱ŋ thi̱n. Ɛ ŋäc kɔn mɛn i̱ jɛn ti yɛ kɛn jɛn Pagak kä kubri. So ɛn gua̱a̱th mɔ wa ci kɛn mɛc ci kɛn kɛ luɔ̱ŋ nɛy ti kɔn tin te kä Ethiopia kä border. Ɛn gua̱a̱th mɔ wa cu kɛn naath cu kɛn kɛ bar, tëëk mi ca kulɛ la̱t, ca lat ɛn ɣöö ci kɛn Lare District Chief Administrator, Mister Thuɔ̱k Mɔŋ Col, ci kɛn ɛ moc kɛ riɛk, ci kɛn ɛ bär, mi cua lat ɛn ɣöö ca jɛ naŋ rɛy rööl Ethiopia, kɛ ɣöö tëëk Ethiopia kä Gambela, ca jɛ naŋ kä duël walɛ ɛn wi̱nɛ mi kä hospital. Kä cua dɔw mɔ min ci bär wa ca jɛ wä ka̱m raar wa dɔw kɛn ɛ pɛl, dɔw wa jɛ ka̱m raar ni duël wal kä Gambela Hospital. Ca lat ɣöö Mister Thuɔ̱k Mɔŋ Col wa puɔ̱nydɛ puɔlɛ kɛ ruacdan ca lat. Ɛ min ci tuɔɔk jɛn ɛ wa mëë ca mɛc ca kɛ liŋ kä border, ci nɛy tin kɔn tin te kä Lare District kɛ Lare thia̱k kɛ jɛn gua̱th Lare ti kui̱c ɛmɛni, ti kui̱c rɛdiɛn ɛmɛ. So jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛni. Mëë ci kɛn mɛc ci kɛn kɛ liŋ ci kɛ jiɛɛn, ci kɛn wä gua̱thdan ci riɛk mɔc ɛ tuɔɔk thi̱n. Ci kɛn ɛ go̱r nɔ bikɛ wä ruac kɛ nɛy ti kɔn i̱ la dec ni ji̱ Ethiopia, la dec ni kɔn in te kä border, kɛ ɣöö dec ni te kä border gua̱th mɛ kɛn dho̱rkiɛn ti̱ti̱ni te kä border there. So ɛn gua̱th mɔ, cua kɛ cu luɔ̱ŋ mac kɛ mɛc, mɛc di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci na ga̱c kɛ mɛc tin kɔn dua̱ckɛ. Wa cu kɛn mɛc rɔ̱ ikɛn i̱ luɔ̱ŋ kä kum Ethiopia. Nɔmɔ wa ci kɛn dec ni kɔn la dec ni SSPDF gua̱th ni mɛ thi̱n kɛ ji̱ SPLM-IO. Ci kɛn SPLA-IO ci kɛn päl, wa ci kɛn luɔ̱ŋ ni mɛc kä Pagak, kä cu kɛn kuak ti kɔn ti kä Pagak, cu kɛn kɛ gɛt. Ala mi nyuuth ɣöö nɛmɛni ɛ tactic mi go̱o̱r kɛn bi kɛn kuak tin kɔn tin te nɛn kä Pagak gua̱th ɛmɔ tin te kä border bi kɛn kɛ gɛt kɛ ɣöö kɛn thil kɛ kuän mi jek kɛn kuän in la kɛn kula jek kä jɛn kä kum Ethiopia kä jɛn gua̱th ɛn la kɛn kula ko̱k thi̱n. Nɔmɔ ɛ jɛn naan ca lat ɛn ɣöö ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Thilɛ report din mi ca lɛ ni nyɔk nyɔk, duŋni ɣöö ca kuak ɛ tɔ̱ ca kɛ gɛt kä ca thurbil kɛl kä thurbil ji̱ Ethiopia ca jɛ naŋ ɛ dec ni SSPDF, wa nɔmɔ wa ɛ thurbil police ni mi cu cuɔ̱ŋ gua̱a̱thdan kiɛ kui̱c Ethiopia wa mi cikɛ wec ci kɛn ɛ lɛl ɔni ci wec ci kɛn ɛ dua̱ny mac ci na rin cu bar ɛnɔ, ko̱l kɛ jɛn ɣöö lo̱k kum Ethiopia ɣöö Ethiopia lo̱k kum Ethiopia ɣöö dee kɛn mac dee kɛn ɛ yɔ̱t kɛ ɣöö thilɛ order mi ca ka̱m kɛn ni kä kum in te nhial. Cu kɛn kɛ pal ɣöö bekɛ rɛy wec, kä cu kɛn kuak ɛ tɔ̱ cu kɛn kɛ gɛt. Ɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛn bar kɛ Lare District Chief Administrator Mister Thuɔ̱k Mɔŋ Col, gua̱a̱thdan cɛ wä guiɛl thi̱n kɛ kui̱ ko̱rdan ɛ tuɔɔk, kɛ ɣöö nɛɛkɛ kɛn tin kɔn in te kä border ala ji̱ Ethiopia tin kol ɛ ruac. Ca jɔw mɔ ca jɛ lat kɛ kui̱ Ethiopia, nɛmɛ mi go̱o̱r ɣöö dee wä kä yɛ kɛ mi naan ɛ ciötdɛ la̱t, banɛ nyɔk ɛ wä kä lɛ̱t dɔ̱diɛn.